Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Adıñız, soyadıñız ne? Evlenmezden ögne men Nuriye Sufyan qızı edim. Nuriye Sufyan qızı, Sufyanova, Nuriye Sufyan qızı. Evlengen soñ Nuriye Bairova oldım. Qaysı köyde doğuldıñız? Men sürgünlikte Buhara şeerinde, Özbekistanda dünyağa keldim. Babam, anam Kermençik köyündenler. Bitam, dedelerim episi Kermençik köyünden ediler, rahmetliler endi. Nuriye bita, a sizden, qartanaylardan, dedelerden mirasqa qalğan eski kitaplar, mektüpler, fotoları qaldımı? Bilesiñ, balam, sürgünlikke oğrağan soñ qartbabalarımıznıñ, bitalarımıznıñ bir şeyleri qalmadı desem olacaq. Tek endi Özbekistanda Qart bitam 96 yaşınace yaşadı. Onı aytqan sözleri, bizlerge aytqan masalları, ata sözleri aqılımızda qaldı. Bir resimi bar bitam, qart bitam, onda azırlemedim, kerek olsa tapa bilerim, köstererim. Başqa bir şey yoq. Mına, anam sürgünlik olğanda tek babam kemanesin alıp, yanına alıp çıqqan yolğa, beş balanen, qart bitamıznen, bitam, babam kemanesin, bir de Quran, bir de yıfaq çoyunçik, çoyunçıq. Kerekmi aytma bu işlerni, bilmeyim. Aytıñız. Ana bu çoyunçıq Sürgün zamanında poyezdlarğa oturğan soñ, mına bu beş can, beş can balaların anamnen, bitamnen beraber açlıqtan qutarğan çoyunçıq. Çünki şaşmalağan soñ bir şey almağa aqıllarına kelmegen. Kelmegen, aş, suv, bir şey almağa aqıllarına kelmegen. Anav çoyunçıqnı Adamlar quvana-quvana alıp bir-birlerine berip, aş pişirip, anama qaytarğanda içine, çoyunçıqnıñ tübüne illâ azçıq aş qoyıp boş qaytarmay ekenler. Ana o çoyunçıq o qadar olarnı yolda açlıqtan qutardı. Sağ oluñız. Nuriye bita, eviñizde nasıl adetler bar edi? Evimizde tek ana tilinde laf etmek adetler bar edi. Büyüklerge ürmet etmek, bayramlarda bayram hayırlamaq, el öpmek, bayramlarnı bir vaqtı unutmay edi. Anam, babam pek Küte ediler bayramlarnı, orazalarnı, ana işte, duvalar oquy ediler. Er cuma künü anam Yasinler oquy edi. Bitam da qart olsa bile, namazını qıla edi, babam namaz qıla edi, anam namaz qıla edi. Ana, Ana öyle işte, er kesniñ evindeki dayın temizlik, musafir kelgende musafirlerni küler yüzle qarşılamaq, büyüklerniñ sözünden çıqmamaq, er kesniñ evinde olğan adetler kütüle edi. Kelin kiyevni begenmese, ana-babası nasıl qudalarnı quva ediler? Olar kiyevni quvmaq adetleri bar edimi? Yoq. Yoq. Mına bizim qorandamız doquz can qoranda edik. Doquz bala. Anam, babam, em doquz bala. Endi büyük üç ağam, tatam rahmetliler. Beş qız edik, dört oğlan edik. Beş kiyevni de anam, babam pek ürmet ete ediler, özüniñ balaları, özüniñ oğlanları kibi seve ediler. Pek güzel eniştelerim bar edi. Olarnıñ da arasında menim hocam, menim hocam bar edi, ana. Endi Üç eniştem savlar. Üç eniştem savlar. Bu künler daa, Alla sağlıqlarını bersin, bayağı yaşqa keldiler. Menim hocam rahmetli. Daa bir eniştem rahmetli. Pek seve ediler, olar da pek ürmet ete ediler anamıznı, babamıznı. Çünki bizim qorandamız pek terbiyeli qoranda sayıla edi. On sekiz, on doquz yaşına oldı, illâ azbarımızda toy ola edi. Ana öyle etip, dülber-dülber qızlarnı evlendire edi anamız, babamız. Nuriye bita, evellerde toylar qaç kün çalına ediler? Toylarda qavğalar çıqa edimi? Bilesiz, kimer qorandalarda darğınlıqlar ola edi, amma kötek öyle qavğa pek tınçlat, adamlarnıñ, razı olmağan adamlarnı tınçlata ediler. Öyle çirkin şeylerni Çirkin şeylerni ortağa çıqarmay ediler. Toylar eki kün ola edi. Başta adet üzre söz kesimler ola edi. Misal içün, qız balanı evlendirmeye endi Zamanı kelgen soñ, söz kesimler, o da bayram kibi keçe edi. Çaresi olğan adamlar çalğı çağırıp, çoq musafir çağırıp, sofralar donatıp, şeñ-şerametli keçire ediler bu merasimlerni. Soñ ağır nişan ola edi. Ağır nişan illâ tantanalı keçire ediler. Başta duvalar oqula edi, kene de çalğıcılar çağırıp, dülber-dülber ağır nişanlar ete ediler. Soñ qız tarafına, bir aftadan soñ qız tarafında toy ola edi. Ekinci künü Qız tarafından toy keçken soñ, ekinci künni kiyev tarafına dülber etip, dülber etip tantanalı kelinçikni kiyevge ozğara ediler, anda da toy ola edi. Bir afta qadar, eki afta qadar ola edi bu toy merasimleri, çünki şimdi bu adetlerni er kes kütmey, illa çağırtuvlar ete ediler, Qorantalarnen, yaqın soy-sopnen tanış olmaq içün. Mına böyle etip keçe edi toylar. Bu künlerde ola öyle toylar, ola, şimdi daa da dülber eteler toylarnı. Mına evel zamanda böyle edi toylar, böyle keçe edi toylar. Balağa ad qoymaqnen bağlı adetler bar edimi? Bar edi, bar edi. İllâ bala dünya kelgen soñ, dünyağa kelgen soñ, kimer adamlar qırqın çıqarmazdan ögüne illâ qarbaba, qarbaba ya da kiyev tarafından ya da kelin tarafından balanıñ qulaçığına ezan oqup adını qoya ediler. İllâ soñ Balaçıq 40 künlük tolğan soñ, duva ete ediler, musafir, eylikler ete ediler. Kimer adamlar toy kibi de keçire ediler bu bayramnı, dünya daa bir insan qoşulğanı içün. Sağ oluñız. Nuriye bita, eskiden başqa nasıl milliy bayramlar bar edi, olar nasıl keçirile edi? Eskiden Qırımda olğan, nasıl keçken bayramlarnı tek analarımıznıñ, babalarımıznıñ sözlerinden bilirim, bile edik, işite edik. Amma temelin aytamam. Bizler bala olğanda Evde bayram ete edik, balam. Bizim din, nu, bizim milletimizniñ bayramları, tatar adetleriniñ bayramları, ev, evde, evlerde. Apaylarğa qollarına aqşam olsa qına qoyula edi, işte, bayramına köre qınalar qoyula edi, yañı anterler tikile edi, balalarğa da Qızayaqlılarğa da, bitalarğa da naz aytayım. Mına şimdiki şeñ, şeñ keçe bayramlar. Nasıl aşlar pişirile edi? Aşlar, çiberekler, fırın yantıqları, uzun-uzun navle fırın yantıqları, tatar pilâvları, qavurmalar. Biz bu adetlerni anam, bitam, mına babamlar işte endi. Özbekistanda yaşağan zamanda illâ bu aşlarnı anamlar pişire ediler, bizlerge de ögrete ediler, köbeteler, pek dülber-dülber, nezetli-nezetli yemekler, baqlalı etler tatar pilâvınen beraber. Er kesniñ evinde soñ pek şeker qıyıqlar, mına tatlı tatlı yemeklerden şeker qıyıqlar, saraylı öyle bir yemekler mında kimse yasamay onı, ballı badem kimse yasamay, amma anaçem, rahmet olsun cançığına, yasay edi, bizge ögretken edi, biz çoq vaqıt Ana, evlengence yasay edik, soñ evlengen soñ evde qaynanalarımızğa kelgen misafirlerge de yasay edik. Saraylı, şeker qıyıq, qurabiye, olarnıñ temelinen pek bile edik, illa pişire edik, yasay edik misafir kelecek olsa ya da bayramlarğa. Qartanalarıñız sofra dualarını, ilâhiylerini oquy edilermi? Oquy ediler. Oquy ediler illâ. Men anam anaçığı 23 yaşına rahmetli olğan. Anaçem öksüz, öksüz dep de, yani soy-sop östürgen, büyütken. Anaçem Amide bitaçığım, rahmet olsun cançığına. Soñ 17 yaşına olğan soñ Nasaide bitam, babam anası, anam seçip kelin alğan özüne. Anam da pek oquy edi duvaların. Saide bitamdan da ögrengen edi. Anam büyütken adamların evlerinde bu terbiyanı alğan edi. Sofra duvaları, çoq duvaları bile edi anam. Babam, anam, Saide bitam avuzçığı yapılmay edi, bütün vaqıt tespi çekip duvalar oquydı. Bütün vaqıt. Tek, tek mına sizge degil, torunlarıñızğa, torunlarnıñ torunlarına da yetişecek bu duvalar, dep oquy edi Saide bitaçı. Belki bir şeylerni hatırlaysıñız, ayta Duvam, bilesiñiz? duvaların, naz aytayım, balam. Olarnıñ aytqan duvaların. Nu, mına, Qulvalla bile edik. Oqup bermek kerekim, ne dayın? Qulvalla, Elham, anam pek oquy edi duvanı. Bismillâhirrahmanirrahim. İnna ataynakel kevsere fesalli rabbike vennar, inna şaniyeke vel ebter. Anam bu duvanı bütün vaqıt oquy edi. Ana o öksüz olğan vaqtında bir Oña pek sarılğan bir apayçığım, bitayçığım, bilmem kim ögretken o duvanı pek oquy edi anam. Asıl Yasın oquy edi anam. Arapça Yasinler oquy edi, Quran oquy edi, Saide bitam da oquy edi. Men de bulardan ögrengen duvalarım, mına, bilem işte ezberden, endi Qaysın oqumaq kerek olsa. Nasıl? Qaysın bana? İlham. Da, mına şimdi azçıq meraqlanıp başladım. Men de bir-eki duvalar bilem. Mına bitam yağmurlar yavsa, pek suvlar, yağmurlar yavsa, seller aqqanda, no, o tap Qırımda olğanda pek oquy eken bu duvalarnı. Bismillâhirrahmanirrahim. Lâ havle ve lâ quvvete illâ billâhil aliyyil azim. Bunı pek oquy edi. Mına, pek meraqlansa, başlay edi onı oqumağa, bizge de ögretken edi. Babamız keçke qalsa, Ay, qayda babamız, qayda babamız dep raatsız olsaq, Oquñ, balam, Bismillâhirrahmanirrahim. Lâ havle ve lâ quvvete illâ billâhil aliyyil azim. Oqup başlaydık, üç kere oqusaq, babamız kelip çıqa edi. Ebet, bizler balamız. Yağmurlar yavsa oquy edik bu duvalarnı. Elham oquy edik, Qulvalla oquy edik. Sofra dualarını. Sofra duaların, sofra duaların anamlar oquy edi, amma bizler o zamanda endi oquğa, mektepke başlağan edik. O zamanda pek, nasıl aytayım, sofra dualarını buyurtsalar, illa Elham duası oqula edi. Bismillâhirrahmanirrahim, Elhamdüllâhi Rabbil âlemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn, İhdine sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim. Aytayım? Babam bizlerge çoq diqqat ayıra edi, ata sözlerin ögrete edi. Çünki qoranda balaban, endi ağamlar, büyük ağamlar, tatamlar çalışma başlağan soñ, bizler dört, beş bala olarğa özüniñ bilgenlerin illâ ayta edi. Bu babam aytqan ata sözleri episi ikmet bilgisin ögretti bizge. Aşladı, ikmet bilgisin aşladı. Mına ata sözleri. Mına başlayıp aytayım? Aytıñız. Mına, Yaptıñ bir hayır, tut bacağını ayır. Bir baba qızını dögmese, dizini urar. Dizini urmasa, soñ çoq keç olur. Bu bir ata sözü mına bu. Bir baba qızını dögmese, dizini urar. Dizini urmasa, soñ keç olur. Añladıñ da? Güzellik olmaz. Çıqar şu baqlanı ağzıñdan. Suratıñ turşu satar. Zorla güzellik olmaz. Bir çiçekten bal olmaz. Bir çiçeknen bahar olmaz. Ağzıñdan çıqqanı qulağıñ duyamı? Ağzıñdan çıqqan qulağıñ duyamı? Et parmaqtan ayırılmaz. Et parmaqtan ayırılmaz. Sura kene sirke sata. Suratı kene sirke sata. İndemezin atın tepmesi qattı olur. Añlaşılamı? Maqtavlı terekke çuvalnen çapma. Suv körmegence ayaqabıñı çıqarma. Bal tutqan parmağın yalar. Ana-babanı horlağan özü horlanır. Mırt, mırt deme, armut dep ayt. At gider, izi qalır, qız gider, nazı qalır. Azı qarar, çoqu zarar. Merhametten dert asıl olğan. Saqtın anası ağlamaz. Saqtın anası ağlamağan. Saqt olmaq kerek. O zaman analar ağlamaz. Eñ kerçek, analar ağlar. Eñ kerçek, analar ağlar. Açuvım bar, aytırım, imanım bar, qaytırım. Ey dersiñ, tutulırsıñ, yoq dersiñ, qutulırsıñ. Nuriye bita, bir destannı aytıñız, lütfen. Bir destan ayta bilirim, çünki bizler küçüçük olğanda bitam, qart bitaçığımız bizim yanlarına toplay edi. Bizge bir destan tarif ete edi. Oturğan köylerinde, Kermençik köyünde Bitam bala ekende, bala ekende, çünki bitam 1871 seneniñ balası edi. O çoq şeyler bile edi, çoq. Bizge destanlar ayta edi, amma episi aqılımızda qalmadı. No, bir danesini pek oşumızğa kite edi, ayta, ayta, aytayım sizge. Bir köyde bir öksüz bir oğlan, oğlan endi bayağı yaşta oğlan, Belkim, on beş, 16 ya da 17 yaşında oğlan qaysı bir evde güzel yemekler qoqusını duysa, aqşam olsa, maaleden maaleden yüre eken, soñ illâ bir, mına bile bir türküçik yırlay eken, soñ onı acıgen, endi ögrengen adamlar ya da aş çıqarıp bere ekenler oña, ya da evlerine davet etip, Siylây ekenler. Mına bile bir maqam bar. Çoram, çoram etkende, atqa sekirip mingende, quyruq başqa yetkende, zıñqıldatıp ketkende, oymalı, moymalı, qara biberli, qıymalı, aşamalı, ah. Mına bile türküçikni yırlay eken, illâ köy adamları onı endi azarlamayıp, acıp, sevip-sevip evlerine çağırıp ya da sıylay ekenler, ya da aş bere ekenler. Mına bile bir destan aqlımda qaldı. Sağ oluñız sizge. Nuriye bita, bir-eki yırlarnı ayta bilesiz? Aytarım. Men babam Sufyan Qurtmolla oğlu 1906 senesiniñ balası edi. Pek seve edi çalmağa, yırlamağa. Bizler dünyağa kelgen soñ bizlerni de alıştırdı. Bizim milliy yırlarnı yırlamağa, ögrenmege. Babamdan ögrengen bir eski zamandan, eski zamandaki maqamnıñ yırın pek seve edim. Babam mağa kemanesini alıp illâ çaldıra edi, çala edi, yırlata edi. Yırla, qızım. Bu türküniñ adı Yeşil bağçadan bir gül qopardım. Amma şimdiki zamanda o türküni başqa türlü yırlaylar. Men yırlaycaq türküm eski zaman maqamından yırlaycam. Sözleri de başqaca. Ana, endi men yırcı degilim, amma yırlap olğanım qadar yırlarım. Bağçadan bir gül qopardım, Yar başına taqmaya. Yaprağı sarardı, soldı, Gülleri han ağladı. Yaprağı sarardı, soldı, Gülleri han ağladı. Yeşil yapraq arasında Qırmızı gül goncesi. Nerde qaldı, kelmez oldı, Göñlümiñ eglencesi. Nerde qaldı, kelmez oldı, Göñlümiñ eglencesi. Hastıñ barmı canıñda? Bir körgende aqlım aldıñ, Hastıñ barmı canıñda? Eşqıñızğa olsun. Çoq sağ oluñız. Da, bizim zamanlarda, bizler endi Özbekistanda oturğanda çoq yırlaydılar. O türküçikni de pek sevem, Özen boyları adı. Özen boyları. Men onıñ Özen boylarında ince dumanı, Özen boylarında ince dumanı, Dağlara yayılır sehar zemanı, Dağlara yayılır sehar zemanı. Özen boylarınıñ avası serin, Özen boylarınıñ avası serin, Güzel quşlar şeñlik saçar bahar künleri. Güzel quşlar şeñlik saçar bahar künleri. Özen boylarında bülbuller öter, Özen boylarında bülbuller öter, Ormanlarğa, bağlarğa sedası keter. Ormanlarğa, bağlarğa sedası keter. Aşqıñızğa olsun, eşqiñizğa olsun. Ay, eti slovam. Şimdi yırlaycaq türküm adı Gidiñ, bulutlar, gidiñ. Bu türkün tek bir beyitin yırlaycam. Çünki Maqamı ağır maqam, onı pek bilgili yırcı yırlap olur. Amma men pek isteyim, sizler, yaşlar işitkeniñizni, pek evel, evelden qalğan maqam. Men babam yırlağan maqam, Sayde bitam yırlağan maqam, çünki bitam 1871 senede doğğan edi. Bu türkülerni babama bitam ögretken. Babam da bizlerge ögretip olğanı qadar ögretti. Amma men endi artist olman soñ bilgenim qadar yırlayım, bir beyit yırlarım. Gidiñ bulutlar, gidiñ, Menim de yareme selâmlar deyiñ. Menim de yarem Yuquda olsa, yuqusını seyran ediñ. Menim de yarem yuquda olsa, Yuqusını seyran. Eki türkü yırlamağa isteyim, eski zamandan qalğan türküler. Amma olarnıñ birer beyit yırlarım. Çünki men artist degilim, balam, ayıp olmasın dep, maqam, tap babamdan qalğan maqamı. Mına bu kitaplar içinde o maqam yoq. Yırlay. Türkün, birinci türküniñ adı Eki puğu. Eki puğu bir dereden ötüşür, ötüşür. Ötme de puğu, Derdiñ de maña yetişir, Ah, aman, aman, yetişir. Eki puğu bir dereden suv içer, suv içer. Eki de puğu bir-birinden vazgeçer, Of, aman, aman, vazgeçer. Puğunıñ közleri beñzer mercana, mercana. Zalım da avcı, nasıl da qıydıñ bu cana, Of, aman, aman, bu cana.